Komið sæl á ný, það PlayPosit, myndband 3. Síðast þá stofnuðum við nýtt verkefni og við settum inn verkefni og verkefnapunkta inn í myndbandið, en ég átti eftir að sýna ykkur hvernig við ljúkum því síðan að í þessum, hér kemur flipið þegar ég er búinn að fara í gegnum allt myndbandið og bæti inn öllum spurningum og sem að ég vil setja inn, þá fer ég yfir í review flipan hérna og hér get ég aftur breytt titlinum á verkefninu og hér get ég sett inn hver raunni markmiðin eru hér og sett stilt hérna á privacy, hvort að allir sem eru inn á PlayPosit geta séð það eða ekki, en þetta svona síðan hér eru playback options. Hérna alveg verðt að skoða hvort að við leyfum þeim sem eru að horfa að spóla tilbaka til dæmis. Í sumum tilfellum gæti þetta verið spennandi. Geta nemendur sleppt því að svara spurningum? Er hægt að spóla hratt áfram? Ég vara við því. Geta þeir prófað aftur þegar þeir eru búnir að sjá einkunnina sína og svo framvegis. Geta þeir aukið hraðan á myndbandinu eða viljum við að fela einkunnina þeirra fyrir þeim þegar þeir eru búin. Þið skoðið þetta bara og prófið ykkur áfram með það, en síðan þurfum við að enda á að gera hérna save and exit. Þá verkefnið til hér og þá ekkert annað eftir heldur en að í rauninni að deila því með nemendum. Áður en ég get deilt verkefni þá þarf ég að vera búinn að búa til bekk og það ger ég hérna í classes. Við gerum það bara einfallega með því að búa til bara add new class og við gefum honum nafn, nýji bekkurinn, segjum það bara og þá sjáum við að hann verður til hér. Hann þarf ekki að innihalda neina nemendur áður en ég fer að deila verkefnum. Þannig ef ég fer aftur yfir í hérna my bulbs og ég ætla núna að deila þessu verkefni mínu hér sem ég var búinn að búa til, þá smelli ég á punktana hérna hægra megin og fer í assign. Þá nýji bekkurinn minn komin hér og það sem ég þarf að smetla á hér bara einhver dagsetning þar sem ég vil að verkefnið sé unnið. Þegar það komið þá verður til þessi reitur hér. Ef ég smelli á hann, þá sé ég hérna vefslóðina inn á þetta verkefni sem ég get þá afritað og sett inn á Google Classroom eða hvernig sem En hér fyrir neðan í Advanced Settings, þar eitthvað sem við skulum skoða. Þar kemur til dæmis QR-kóði sem við getum í rauninni deilt þá með nemendum eða að vinna þetta í símum til dæmis. Og við getum valið hér að þeir þurfi ekki að vera notendur á PlayPosit til þess að svara verkefninu. Þannig að ef við smellum á þetta hér, þá þurfa þeir ekki að vera með notenda aðgang að PlayPosit, þó að ég mæli með því svona til lengri tíma að þau séu skráðir notendur ef þið viljið gera mörg verkefni með sama hópin þannig. En ég myndi til dæmis í staðinn viljum við fá að þetta sé ekki hakað af því að við viljum að þau merki í rauninni verkefnið með nafni. Þannig að núna í rauninni einfaldlega bara búið að þá tökum við bara þetta og deilum annarkvort vefslóðinni eða QR-kóðanum og þá allt klárt til þess að senda nemendur á stað í þetta verkefni. Þá næsta skref að sjá hvernig það lítur út þegar að nemendur að vinna verkefnið og við getum fylgst með og farið yfir jafnóðum. Það efni næsta og síðasta myndbandsins.